Nagbabalik ang tabang ora mismo po ng tanang mga ka-aksyon ang pagtabang makakaibahan tangunyan si Aram mo, Nanay partner, Belinda. Oh. ining programang Kikikid mo muna ako, partner. ining programang ini, baku kumplito kundi makatabang Siyempre, partner, nakikig na naman ako sa imo, partner. Bibirigla mo na sana ako. Kaibahan tangunyan mga ka-aksyon si Nanay Belinda ang nasulungan na sa barangay barangay partner. Sa Banwaan kang Daraga, day pa lang nahaloy. Maray na pagkahapon tabi Nanay Belinda. Una na eh. Seryoso si Nanay Belinda. Kumusta ka tabi Nanay Belinda? Ganyan po, medyo nagbabakasakaling okay po, pero kulang pa din po talaga sa okay. Tagadiin ka po sa Tagadiin. Daraga. Bilihero mo sa Porok Tres po. Purok tres Nata, Guillermo nagbabaka sa. sakali na maging okay pero bako okay. Wala pa po kaya pong na sisimulan po. Okay lang Gusto yan. Ang mong importante sabihin- nanay, buruhay. Yeah Daing po. nawaran nin pag-iriba sa pamilya. Gusto mong sabihin manay intirong natumtum so arong nino. Yuri, intiro po na tumtong. Ano pa man siya, yaon pa man so walling. Pero, Anong gibo sa anong material an kuanindo manay Ano sa po? marmol o ayan partner, Simento po siya. simento? Kaya lang po, sabi po sa muyaning nag-investigador po na hindi na daw po ito pwedeng gamitin. Ora daw po uranan po ito, may tendency daw pong Ayun. mag-protokan. Actually, partner, tama yan manay na findings na yan kan sa tuyang mga otoridad. Taan simento, pag kinalayuhan na, nag-iba na so kung kaya totoo yan. Kaya kay Puwa na talaga yan, na gabaon, tapos mapanibago na naman sila. Anong nangyari? Nata nagkasulong? Bali, po Manay. ito ay electric wiring po. Duman po sa Faulty electrical wiring. po sa likod mi po ning harong, dito po so harong po kang biyanan ko po. Tiglalagan naman po siya dumaning sarong ilaw. Dito po nagsimula po so. May extension. Ang extension niya po sa Halin sa harong indo. po po. Halin sa indo, ni na kinabitan nindong ilaw. Iyo po. Ano ito, nag-overheat or nasulo? So, wire? Ano po kaya po, siguro pag biltada po kay itong kuryente po, nag-brown out. nag-brown out po ba ganing aga, pagkapon po nagbalik, tapos nag-brown out po ulit po, pagbalik po niya siguro, dito na po Minsan talaga partner, pag burn out, bigla, tas balik. May isipon mo nga ni kasudman, nagngangalas ako. Nagkukos talaga ning kasulo. So, saro kung arog ka yan, ano niya ako, hindi para. Nag-brown Ano out yan ang dong pagtuturo bisis. mo partner? Arog ka yan. Ano yan? Basta arog ka yan. Di, Aircon. aircon. Ah. Di, doong bisis man nag-brown out. Kan nagbalik na, pig-uop ko niya, kung dahil na nauup. Pero yun Kaya sa nakaka-apektar nakaon, talaga, iya talaga. nakaka-apektar. Oo. Kanangyari tabi ito na nayaong ka mo sa laog kan haro. Yaong po. Anong oras po particular? Alas 9 po ito, bali Alas 9 nag-handicraft, banggi po, Banggi. nag-handicraft pa po ako. Delikadong marita, madiklumon pagbanggi. Sabi ko po duman sa aki ko, kuya baga ka kung may napaparong akong ibang baka ko na umot na di mo ako may tinag kung guma o bado. Sabi ng aki ko, alat lang po mamata, bagpatalas, tas magayon na naman kaya po si panood mi po. So kay, Kung siguro iniling tulos, dahil na naglakot Pwede ko din kalayo. po siguro po. Nagiling ka kay telebisyon. Inalat iyo pang po, magpatalastas. aba nagparehas po kami nakaduko po ka aki ko. Pag nagtindog po siya, pag tingalan niya po, nailing niya po, maliwanago na po sa luwas. Imaparusin po baga. Kaskason so kalayo. May nariparo ako, partner. Dahil tulos ninda nariparo ta, medyo magayonon da sa Yun nga ni pigiling ninda. partner. Oh. Yan, lesson learned yan sa inyo. Anong nanay. pigiling mo manay? Sisay na artista? Si Gabi Concepcion po. Abid Uni na si manay ha? Gabi. Uni na. Ini, magtaram ka sana kitotoo. Ora man marahon. Sisayan mas pugi sa muya ni Gabi Si Gabi o Concepcion. si Mr. Siram? Mas pugi ka po. Jesus, dahil dyan partner, pag luwas ka ni, may Dahil pabalon ka. ako, dahil na ako kumbinsido. Ining mga fight na ini. aram Ano mo ba kaya din, po, eh? sir? Sir, nahiling ta ka sa personal. Ito dahil po. Ayan. Kumusta man si Maha Salvador? Di ko pa man po siya nahiling sa personal. Pero ikaw po, magayong ka po. Talaga, dahil Jesus, seryoso. Yan ang gusto ko kay nanay. Despite Kumbaga- na may problema partner, paulok-ulok lang. Diyan matibay ang mga Pilipino sa mga Bicolano. Maski Saan may trahedya na nangyari. Ano partner, panlalansi. Bako Ano? paglalansi. So, Pagtaram ng kamaturan. apira kan pagkataram ng katotohanan. So, kumbaga, medyo madali kita magbangon eh. Correct. Medyo Bicolano kaya, mga Oragon. madali kita mag-recover. Correct. Basta ang importante da, abirilog ang pamilya. O maray manay daing nakulugan or nadisgrasya sa kapamilya mo. Bali po, so biyanan ko po sa katarantahan niya po. Padali-dali niya po na dapla po siya. nadapa. Kaya So, nalugad nadapa. man po sa bitis niya po. Tapos so, na po siya diding dikit na kalayo. Sabi po, mag-inom lang daw po ng amoxicillin. Ito po. Maraming lamang- nayo, ibura man nadamay na iba pang harong.
Wala man po. So, ang inaagapay nga po ni, so inapot po bagang, manok-manok. Manok-manok. Ito po. Manok-manok na pula. Pero ararayo man kaya talaga sa harong duman. Pero grabe kaya po, so... Pero tabi doon. nanay ang aki mo nga ni. Bale, 7 po, tapos po may apo po akong saro. So paano mo ito nagkabirit? Yan na pitong aki mo manay, darakula na o... May 4 po akong salit pa po. Ang ininot ko po, so apo ko po, tanasa doyan. Tapos sinugaw ko po, so ako sa kapong lalaki na ako ng saro kong Oo. apo. Pero salbado inagabos na Yep. ay very good. Tapos pakakuha mo ka itong duwa. So grade 3 ko po, tapos so kinder ko, pino ko po, medyo napasiram na po ba sa turog. Akala ko po, nagsunod sa grade, so kinder ko, nagbalik po pala sa higdaan. So nataranta po ako, pagiling ko, nagadaralagan kami, wala na po ako tsinelas. Sabi ko, baka ako kulang saro. Nag-head count ka po, nagbilang ka. Sabi ko, Maray wala. nga ni matibay ka magbilang manay na kuwan Talaga mo pong na inaanap mo tulos po na yan. kulang kisaro. Pagbalik mo, nailing mo, Na- turog ti- biraray. Hindi ko man pumawaltak po baga, so mga salit po, naraw na sa kuya po gabos. Nya sisay lamang nagtabang sa indo manay mag-agap. May kapitbahay man po ako na pagkasuruyo ako, kasi kutabangan niya. Akala ko po, subos ka po, makasugon, ito po pala maluyahon daw. Sabi ko, May tabangan nagdara niyo na lamang po ako. kitubig na- Igawa man po, kailan po talagang di daw po Dahil na talaga. kayang kaya. Sa ngunyan tabi na naisain ka mo para mintras na nag-star. Sa evacuation area po kami ng Villa Hermosa po. Okay. So kumusta man duman ka mo? Maray man po kami duman po. Maray man po duman. May Partner, ano man. gusto ko lang, medyo curious lang ako. Pag nasusuluan, maliban duman sa naisalbar mo, sumakuapo mo, aki mo, anong gamit lang ang naisalbar mo? Anong gamit ang primerong naglaog sa isip mo, maliban sa aki mo, importante makapunado, yun. kay Juan maidulag mo? Wala po ako itong naisip po. Ang isip ko lang po, tas sa mga aki ko po. Pero po nung talaga nung mahiling ko po sa harang po na nasusulo po, ang isip ko, paano na kaya kami ngunyan, wala na kami harong. Ito lang po, kasalampak ba ko duman sa gilid habang korpo ko sa aki. So imbis po baga na sa mga aki ko, so intindihan ko, nagparangoy-ngoy po ako duman sa gilid ta. Say ko, Paano din po daw sa ako. pagnguyngoy mo, manay? Sampuli daw ako, tabi. Hindi ko na po aram, nakanuso na po. Makano sunod daw siya pag nangungoy nga. Na- Nanay, pakatapos Kasuaring ka man, partner, nakailing ning nagngungoy na magayon. Ako. Di, Kasarong aldaw. Ayos. Joke lang. Nanay, kang nag-sink in na po sa isip mo na wala ka ng harong, pero kompleto sa mga aki mo, wala sa apo mo yaon. Ano po solamente naglaog sa isip mo? Hain pa lang po sa mo, partner. Alam mo, tapos isip bagong ko si nanay. Ano ang naglaog sa isip mo, nanay? Kinupok ko lang po sinda, tapos sabi ko, okay lang kako yan, basta kako kita, okay. Mas kinagasabi po sa akin ko, mama, sugamit ko, subado ko, subago kong sapatos, subago ko. Sabi ko, bay, sana, nakukuha yan, basta okay kita. Sabi pala ko po naman sa hindi ikaw ito pong maray po ito, pero deep inside sa bot ko po, maraot po. Maraot Ta, po. siyempre po, sa hindi kaya ako kayo ni Mako sa na ako magasimula ta. Para po kaya sa muya pong pamilya po, ako man lang po, nagdidiling siya po. Hain po sa mo, manay. Ngunyan po, nangayaw po siya duman. Sabi ko, magagad ka po ng mga kahoy na pwedeng magagad pong pang tindog barang po. So, ina po kay itong apo mo, hain. Nasa Manila po, nagatrabaho man po kita na siya, kaya lang po, lockdown po ngunyan. So, dipisil ang buhay mo yan, tabi nanay. Gura nung ka-dipisil, partner, an may makuapo ka, may mga aki ka. Nailing mo wala ito, kang partner, ang apo niya, budaan sa iyang bunsong aki, halos magkaedad lang, bulan lang ang diferensya. Oh. Kaya garo siya, duwa ang sadit niya that time, nailing mo yan, partner. Oh. harong. Ari ang aki mo dyan, manay. Ito pong, Wala. ito pong O, yan. turog. Ang O, pinapaturog ko po, so apo ko po ito. Apo mo yan. Mhm. So, dipisil ang buhay, manay. Pag nasuluan, may mga aki ka pang pig-asika. So, mas kinangan, nasa evacuation center na kamungunyan. Medyo Bali. bakong normal eh. Bakong arong kan, yaong ka sa arong mo. O di, arong mo niya, nasa evacuation center ka. Dahil mo na nahiling si Gabi Concepcion. Hindi na po. Siyempre, nanay, pagpasiring mo digdi, naagihan mo suwarong mo. Iyo po. Ano po ang namatayan mo, Sabi ko nay? nga ni po, sayang. Uga sabi ko, paano daw kami ulit makakabangon ng maski kita na kako paloy-luhay. Takong isipan po, wala pa po talaga maski sarong kahoy po. Mhm. Okay. Manay, nakaabot po sa kaaraman ni Congressman Saldico ang nangyari sa arong mo. Iyo po. Nakaabot po sa kaaraman kan ako Bicol Party List and Action Co Center ang kasulo na natumpusan sa imong arong. Kaya
para makapagpuon-puon ka. Oo, may narapat po ni Congressman Para Saldi. partner igwa na giraray sang dawa puro paano gamit. Gamit. And diit na siguro mapagpunan. Yes. Importante, pagkakan. Pagkakan. Oo. Ora mismo yan. Ora mismo, partner. Igo kami ning itatao tabi hali sa puso ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Dikit lang iyan nanay, pero dakula po na bagay na may tatabang tabi sa imo. Okay. Congresswoman Juday, pasok. Pasok nga. Ayan. Yan. Po nanay, importantehon. O yan pa sa baba sa bitisan mo nanay. Kilingan mo. Ipailing ta siguro ano yan mga pwedeng pakialsa kay ning mga ano balde. Ayan. Kaputi daw manay kun Ayan. Pwede rin na. balde ka. May mga Itong gamit nasa karton, pang ano ito? kusina. May mga bado, tamong, and ayan. Aw ta naubos subado nindo man no. Oo, Ay, bado. importante yun. And So, syempre, ining pagkakasabi nanay. And magibo pa kita ng paagi partner na madugangan pa. Tangani makapagpuon. halimbawa, na anong paagi? kaipuhan niya bagadaanin Kahoy. kahoy, Siyempre yero. yero. Oo. Oo. So, So ipapaabot mo yan kay Congressman Saldi ipapaabot medyo ayan kay Juan, Congressman Hiro. Saldi, yes. Pako. No. Ngunyan mo pa sana sinasabi na, ayan on, sa imong mga kaipuhan pa. So ipapaabot mi pa po yan. Pero ini po, Initialmente. mga ora mismong tabang inisay mo ni Congressman Saldi ko. Mensahe mo tabi na kay Congressman Saldi. Salamat po tabi po sa kay Congressman po ta dakulong bagay na po ini sa muya pong tabang po. Dakulang salamat po araw po ang masabi ko. Ngayon ko lang po naisip po na dawa po nawara pa lang kaya po sa mugurong ko po nang kaagi pa lang pong bulan. Nagadan pa lang sumagurang mo po. Hindi po ako nakauli sa dait po. Sasabi ko nga ni po, bawal daw po baga magbiyahe. Sabi ko, nung masuluan ako, sabi ko, grabing ano po ini, grabing Dagok sa buhay. dagok sa buhay ko. Nagadan po sa ama ko, sa atake, sumunod po sa ina ako, sabi ko. Tapos Baga, yun pa nasuluan. nasuluan po, sabi ko, doon rin daw matatapos ang problema sa buhay ko. Manay, aram mo, kasabay kang programang ini ang pagtaunin pag-asa. Pag-asa. Kaya si Congressman Saldi ko, ura mismo, ayan na diit na katabangan na yaon na sa imo ngunyan, ura mismo, para magkaigwa kita ng pag-asa. And dahil mo paglingawan manay, habang buhay kita may pag-asa, dahil lang kita malingaw Ayan, sa God mahal na is Diyos. watching us from a distance. Kung baga, nadidipisilan man kita ngunyan, pag dahi na kaya, ibibalik iyan, lift it up to the Lord. Anong malay mo manay, ngunyan, nagada ng kakikapamilya, nasuluan ka, anong malay mo, mabaritaan mi sa masunod na aldaw, nanggana ka na palan sa luto. Sa luto, bala ka na nanay Kung na. medyo malas-malas, bako sa luto, maski sa STL na sana. Ay, importante manggana. Basta ang importante manggana, dakulang katabangan na yan. So, dahil mawaran tabi nanay nin pag-asa ha, habang buhay may pag-asa. Kadakol po ang nagpapadaba asa sa indo. Kaya yan po ang itataklin sa indong puso at isipan, habang buhay may pag-asa. So yan, saro na naman na pagtabang and napaugma partner kan programang ini. Yes, dahil patapos ang pagtabang mga ka-aksyon sa samuyang pagbuwalta, kadakol pa kitang pag-urulayan asin tatabangan sa pagbabalik yan kan tabang ora mismo.